Tra zo nevez e brezhoneg e miz C'hwevrer. Sed aze pezh vo gwelet diouzhtu gant Brezhoweb. Peseurt levrioù zo nevez 'ba vro? Dindan seizh avel a zo div danevell skrivet gant Fañch Rebours evit bugale vras. Istorioù batimañchoù war morioù ar bed. Sorus ha skrijus a bop tu. Un teuliad pedagogel a zo savet kaer evit pop hini anezhe. Plijadur evit ar voused hag o mistri-skol, sur ha n'eo ket marteze. An Aeron Ru, un dastumad danevelloù savet gant pluennoù lemm Bro-Dreger ha Bro-Ouelo c'hoazh hag adarre. Pep ki zo mestr en e di ha n'eo ket Alan Tudoret a lâro ar c'hontrefed. Deoc'h-hu da lenn ha da gompren, ma faot deoc'h. Nevezadur, setu anv ur varzhoneg savet gant Anjela Duval ha lakaet da titl pladenn diwezhañ kanerien Sant-Merin. C'hwec'h ton warn-ugent zo bet enrollet gant laz-seniñ ar Vro Vigoudenn ha rummet dre goulz amzer. Dalc'homp spi neuze, goude ar goañv teuio an hañv. Goude ur goañv gleborus, abred e teu an nevez-amzer. Ar wezenn a c'hlaz adarre. Mayday Breizh, un abadenn nevez-savet gant Brezhoweb evit deskiñ sevel traoù er gêr e brezhoneg ha gant plijadur. Diskouezet vo deoc'h gant Clarisse Bayeul penaos sevel ul lochig evit ar penn-glaoued, pe keginañ gant bein, pe c'hoazh sevel ur shampouen solut ha naturel. A-benn ar fin aezet ober. A-benn ar fin. Ah, Ya, mais ok. Ar rann gentañ vo da welet e-kreiz miz C'hwevrer war Brezhoweb. Ar brezhoneg a zo ivez vodern ha gantañ zo voian da gaozeal deus pop tra. En tu all ar mor bras eo bet dornet Donald Trump ha skubet maez eus an ti gwenn. Selaouet Wayne Mockerman, ur paotr bet GI en Irak, ha goulennatet ba diviz e Yaou war France Bleu Breizh-Izel. Echu da vat gant Trump pe digresket da vat e vrud? Ne gav ket din. Lâret oa dec'h en doa c'hoant da sevel ur strollad politikel nevez. Gwelet vo penaos troio an dra, met ar re a blij dezho Trump a blij dezho Trump. Da vat. Goude e oa bern anezho spontet gant ar pezh oa c'hoarvezet ar c'hwec'h a viz Genver e Washington, met ivez lod oa ket spontet, lod oa plijet. E miz Genver em boa lakaet war-wel un douchennaoueg difetis evit ar pellgomzerioù. Met ar miz-mañ e faote din lakaat war-wel un dra bennak evit difariañ ha reizhskrivañ o testennoù brezhonek en ur zisplegañ deoc'h petra eo ar reolennoù a-fet yezhadur ha reizhskrivadur. Language Tool a zo un askouezh giz ma vez lâret e brezhoneg pe ur plugin e galleg flour da staliañ war Firefox, Google Chrome pe Microsoft Edge. Siwazh n'eo ket posupl staliañ war Safari evit poent, met posupl eo lakaat war LibreOffice, OpenOffice pe Microsoft Word. Posupl eo deoc'h choaz meur a yezh da implij war ar memes tro war ar pemdez, hag ar brezhoneg en o zouez, evel-just.